Shalom, Horas, selamat apen dihita saludna damang dainang nanulunga di bagasa Tuhan idia pehita maringanan todi di debatama natotong madongani ngoluta di bagasan pertikenon adorang so hita tangin hatani di bata nagabe sada jabita na mangulu di bagasan rohatta perjuluma tapasadar hatta martang yang mahita pinuji jalahe pasangat mau ale Tuhan disudidinggan di basam natotong dilihom butu bagasan nguluna di bagasan tikyon neng manangin hatapan ajari mahan suang songoni na posomon pargugoy asang giat margugo jala marbisuk na posomon pasahaton di bagasa Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Hata ni dibata nanang tanganota nagabijamita dihita di bagasan tikyon dienek may siyan buku panurirang sepania bidu tulu mamukam may sa propat masuk sa tuay 20 omahatan ni Tuhan tapay tiup madibagasan rohat tabi Maria ya maho ali Borusion marulupulup maho ali Israel marlas di roha maho jalan marulupulup senasa roham ali Boru Jerusalem nunga disa Jehovah uhumna tuho nunga disiapon musuh a Jehovah Raja ni Israel do di tonga-tongami dang be idawmu hinamago diari nasa sadai dohonon ni halak matu Jerusalem unang kumabir alesion unang paleduk tangamu a Jehovah de batam do di tonga-tongami ulubalang selehot tua do ibana malas ni roas itu tu ibana midaho hom ibana di bagasan haolongon ni rohana marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho halak na godok roha akan naholang siyan luhutani papungok kudo marharorwan siyan hodo dasida akka nani donani hauraho na salaon idama marlu mahaw ditiki na sasadai dopak sudi akka na mga rupaho pamanumok kumahalak na mekat jala papungok kuhalak na pinabali jala bayanok na sida gabi puji-pujian jala marbarita di salutano haurahan na sida na salaon ditiki na sasadai togionok kumahamu mulak tutanomu las papungok kumahamu disi abehenok kumahamu marbarita jale gabi hamulyaw di tonga-tonga ni sal akabagso ni tanoon edunghu paula akka na terbuang sen hamu tujolo ni adopamu nina Jehovah ido pajahonna damang dainang na hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sada las niroha tubuh di bagasan mulut ta si ganupari molo jupang na niluluan dapot na jinalahan apalagi monopola na niluluan non nunga lele na jinalahan non nunga martaw-taw tapay na marna jupang alay dung jupang pasti lasitutudo rohat pasti marulupulup duhita pasti maria-ria duhita di bagasan mulut di bagasan turpu jami tanasa tuhita dia pola partikel songo dia di bata
mamakulingi bangsona marhiti-hiti parurang sepanya. Takas do bangso ni dibatahi nung nga dibagasan hatahutang. Buasa diberek kalaki songo dia sada bangso na bolon bangso Asyur ronang mga rongom na sida. Gabi adong mapamikirion di tonga-tonga ni bangsoy. Nung nga ditinggal di bata hape-hape. Nung nga marsitahon og behal di bagasang ngulunan. Sa di etong bangso ni di bata na meninggalon na sida. Dan disadari bangsoy na sida do maninggalhon di bata. Ubahen na ditinggalon bangsoy do di bata. Di paluas di bata sa da bangso na bulon na mga rongom na sida. Dung di paluas di bata salhut nai. Busi saum mana sida. Marsak mana sida. Jela marsitaw no ma nasida. Alay anggotur pujamita na satu hita dia pala partikan on. Songo dia sada baga-baga na pinasa ni debata tu nasida nekomasa musena pamasaon ni debata. Baga-baga na pinasa ni debatai sada hataridaan holong di roha di debata tu bangsona. Dada ala ni burju ni bangsoi ala debata nang takas patuduhon. Ia ibana totongdo makaholongi bangsoi nang pe bangsoi dang polin holong ni rohana tu debata. Huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan ayat pa-10 ton takas do ditugyon na sida di do Maria maho ali burusion marulupul maho ali Israel. Malas ni roha maho jala marulupuluk senasa roham ali boru Jerusalem. Ditugihon salu na bangsoy marulupuluk. Ditugihon salu na bangsoy Maria. Ado si bosirna ubay ditugihon panurirang sepania na sida marulupuluk. Dipaboton panurang sepania alasa dinasida marulupuluk alana dibata naik kemangusat salu aka uhumna. Secara sederhana firman ini mau mengajak setiap orang untuk senantiasa bersuka cita di dalam kehidupan. Karena apa? Karena seluruh penderitaan yang ada di dalam hidup mereka akan Tuhan angkat. Seluruh hukuman yang mereka terima akan Tuhan lepaskan. Maka sudah pasti, nunga pasti kita mangina. Molo salpu senak kasih taonon. Salpu senak kahinamago. Salpu senak kaparsahiton. Pasti do hita marolopolop di bagasan. Moluta. Damang denang nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Monotung pe bangsa sampai marpikir. Dan adong bedebatara do nasida. Alai marhite-hite hataon. Takas madi paboton ay jauh badebatam di tonga-tongami. Tuhan ada beserta dengan engkau. Tuhan menyertai engkau, Tuhan mendamping engkau. Jauh adong di tonga-tonga. Sada kepastian doon. Napatan na sama dia. Unang beho tahutan di bagasan ngulung. Unang beho busis saon. Unang beho mordit. Alana debata nunga adong di tonga-tonga. Debata nunga mangurupiho. Debata nunga mangale gogo tuho. Debata nunga mangale las niroha tuho. Aleni Maria maho di bagasan ngulung.
Sada baga-baga na masa uli na pinasaha ni panurirang sepania tubang saya. Damang dainang jala baga-bagaon sa sitong na saha do tuhita ganuk marsada-sada. Hobar tu ojahan na sa tuhita marlas ni roha maho ay debata rap dohot hita. So dia do hita asabun marlas ni roha. Ado na nang dohono ni debata tuhita dia pala partikenon tarlumo bima di minggu apen na patuluhono. Na parjulo sa hali marhite-hite jami taon na takas di pasa tuhita salutna. Asa totok kita marlas ni roha ala na debata nung ngaro manobus jala manopot kita. Molo bangso ni debata ala na marsi taonon alay dungi maro debata dung dipaingot na sida dung diboto na sida debata rak do na sida maria-ria na sida. Maka kita juga demikian. Kita bersuka cita karena Allah telah menebus kita. Kita bersuka cita karena Tuhan mengangkat seluruh beban kita. Mungkin na selelengod damang daina gudang ak kasih taonon tarlumobi di tahun 2021 ragam ak kasih tahun naroto bagasa parnota ragam ak kaparukilon adong namar si taonon gabe motok sen parkarejon ale di pandemion adong namar si taonon ale di pandemion gabe moro ak kapasare do kalan as bahkan adong mars taonon ala ni pandemion marsakit gudang do pe rumang ni kasih taonon naroto bagasan parnota pasti don alai marhiti hata ni debaton melalui firman ini Tuhan mau menguatkan kita, Tuhan mau memberikan kepastian kepada kita. Engkau boleh menderita, engkau boleh menghadapi persoalan, engkau boleh menghadapi pergumulan. Alay songona didoko di buku di Pilipio Patido. Nasa si taonon margogo dua mengadopi sedaka si taonon. Alay na debata dota. Maka firman ini juga demikian. Songo dia ganop jun mana porsia. Nampai marsitano di baga sangoluna. Ikot totong da ibana bui Maria Ria. Ikot totong da ibana bui marlas niroha. Ikot totong da ibana bui marolo polo. Buasa. Alana debatado na mabatua jalan mabat olop-olop tu kita. Kita bersuka cita bukan karena penderitaan itu, tapi kita bersuka cita karena Tuhan masih menyertai kita dalam menghadapi persoalan itu. Na paduahon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ama musenang naneng hangulunot sen hata ni debataon. Naneng hangulunot sen hata ni debataon. Hita marlas ni roha alana Tuhan adong di tonga-tonga. On dapat dua. Kita bersuka cita karena Tuhan mengangkat seluruh persoalan kita. Kenapa bisa Tuhan mengangkat persoalan kita? Itu membuktikan bahwa Tuhan ada beserta dengan kita. Dungro Tuhan Yesus tu tonga-tonga pertibihon Immanuel. Tuhan katakan debata do dongata. Nang dia pala parti kenope di bagasan minggu apen dapat tuluhonon. Iko bahenota do debata gabi dongata di bagasan parengolota. Molo nunga debata dongata di bagasan parengolota. Songo dia pe ima borak ni si taonon ang buato ni debata do salunay. Songo na dia sa pulusi ahi dokon. Ida ma marluluma au ditiki na sasadai dopak sude akan na mangarupaho. Ketika selama ini gudang na mangarupahita, gudang naro ima mangarong umparngolota. Baka didok debata pamulamok kumahal na meka. Artinya apa? Pamalumok kumasalu akan na marsahit, pamalumok kumakasitanomo. Maka karena Tuhan ada beserta dengan kita,
Tuhan memberikan sebuah janji bahwa kehidupan kita akan dipulihkan oleh Tuhan. Pemulihan kehidupan akan terjadi ketika kita mau melibatkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Marhite-hite hatani di bataon. Takas madio dihok kita ditogihok kita. Asa totok kita marlas niroha. Alana debata mabailas niroha. Debata madongani hita. Debata mangurupi hita. Jadi ibu madohonota amangina nang peborak si taon ane pos derohako debata madongannya tak kuboto amanginang aparok lemuna di bagasi rumah tangga muna ragam akas si taonon dia do pihamuna alai marhite-hite hatani di bataon donok kumatuhita ganuk marsada-sada porsia mahamuna debatara dohot tamuna do. Molo debatara dohot tamuna. Unang behamuna busi saur. Unang behamuna tahu. Ketika Tuhan beserta dengan kita, ketika Tuhan mendampingi kita, ketika Tuhan memulihkan kehidupan kita, maka kita harus bersukacita. Katakan ke dalam hidupmu, Tuhan beserta denganku. Maka seberat apapun penderitaanku, aku akan bersukacita karena Tuhan memampukanku untuk melaluinya. Napatuluhon jela naparpudi songodido hatani di bataon neng takas paingoton saluhna ngulut taganuk marsada-sada asa totok kita marlas niroha alana saluhuna namasa dedok peperngolot tapar satok kita dan adong si tahun namano di bagasan ayat 20 ditiki nasa sadeto gionok kumahamu mula tu tanomu las papungok kumahamu disi ay bahenok kumahamu marbarita jalagabi hamuliao. Sukacita yang ketiga yang kita lakukan di dalam kehidupan kita dalam minggu Advent ini, Tuhan memberikan sebuah kepastian juga kepada kita. Tuhan akan mengangkat kita. Ikon angkatan ni dibata do kita. Ikon marbarita na uli do kita. Ikon gabi hamulian do kita. Amanginang ninolonga di bagasan Yesus Kristus. Jami tahun neng takas paingotok kita di bagasan mulut. Nang peragam akas si tahun ini. Alai Tuhan akan memulihkan semuanya. Semua sada cerita. Adong ma sahalak jolma bawah di bagasan pangolonna totong do ibana mangulahon na dingga. Ale di sadatik adong mamakasugo di bana. Di fitna memang. Di dokma mabunuh ibana. Ana di bayi mabukti gudakian bukti-bukti ma nasonapas sa sitong na manudon ibana. Yang dihukum may mana gabi hukuman mati may ko jaw. Alay adorang sosah ima hukuman mati di jalo ibana. Di dokon pengadilan mah. Aha permintaanmu na parpu. Edo ibana mah. Paluas maau selama pituarian sebelum dihukum mula ka manopot daina. Alana kebetulan tempat di bana na ditakupon daw siyan hutahatuan. Dan adong na berani paluas. Dan mungkin ano gabilahari do. Disadatiki adong masahala polisi. Salah polisi macam porsia doau tiba. Au ma nagabejaminan, au ma na di penjara selama 7 hari. Muludang mula annong di bana, au ma na di hukumin.
pendek cerita mardala mapartikian mula ma ibana. Alhay detik kina mula ibana adong matong na berusaha mempitnawang ala na ditadda do polisi na majamini o polisi na jujur eko nak mate halaki na dua nina disahaw ma detik kina mulaki si bayoon diusahaw mo na mabunuh to aso na mula tu penjara aso nang dihukum jela asa polisi gabe dihukum ana terjadi tetap do mula ibana ale do mula ibana aka polisi na asing mabuka kasus si ternyata si tong do ibana di bagasang uluna jela polisi pesto ujungna aha gor di mana dipulihkan dan jadi mana dihukum mati polisi na jujur pindah jadi dihukum mati. Napatan na sa dia mangina. Marhite-hite ilustrasi neng takas botot. Songod di padungan ni debata tu sa debayo. Nang pe dituduhon aka na orang dingget ibana. Alay, alane sitong ibana. Nang pe ibana nung ngamar si taono. Hukuman mati sudah di depan mata. Tetapi yang luar biasa kebenaran tetap berjalan sebagaimana mestinya. Kehidupan dia dipulihkan. Dan dia bersuka cita. Nah kita memang inang. Posro hatta marhite jami tahun. Saluhut na ngolutta. Akan dipulihkan oleh Tuhan. Seluruh hidup kita akan mendapat pemulihan daripada Tuhan. Maka karena kita mendapatkan pemulihan. Lewat kedatangan Kristus. Lewat Kristus bertemu dengan kita. Maka kita bersuka cita. Jadikan sukacita di dalam hidupmu bukan karena jabatan, bukan karena kekayaan, bukan karena kehormatan, tetapi karena Tuhan beserta dengan engkau setiap saat. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan sobaruhan nami tuho didenggan di basam na totong dilehom butu bagasa mulo nami. Nunga taruli hami marhiti-hiti hatam. Ajari matotok kami tutu asa mariaria di bagasang ulo nami. Asa totok kami mangulan akan atigor hobar tulong maniroham. Muliate Tuhan. Nunga didongani ho hami. Jala dongani mahami tujuan nyarion. Menari pari ari-ari nami. Di bagasan Yesus Kristus martanyakan. Amin. Shalom. Tuhan mamas masuhita.